Ӕрвылаз августы дыккаг хуыцаубоны ӕппӕт Уӕрӕсейы аразджытӕ сбӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Дзӕуджыхъӕуы дӕр афтӕ. Ацы дӕсныйад хъӕугӕ у. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йӕ хуыздӕр минӕвӕрттӕн зӕрдиагӕй рарфӕ кодта. Аккагдӕртӕн та скодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хуыздӕртыл нымад у нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр Багаты Эрик. Йемӕ фембӕлдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Рагфыдӕлтӕ кӕддӕриддӕр арӕзтадмӕ тынг сӕрӕн уыдысты. Уымӕн ӕвдисӕн, абоны онг нӕм цы диссаджы архитектурӕйы ӕвдисӕнтӕ ис, уыдон. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ зӕрдылдаргӕйӕ Багаты Эрик дӕр арӕхстгай иу агуыридур иннӕ лӕвӕргӕйӕ аразы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Ныр 37 азы. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы дӕсныйадимӕ баст домӕнтӕ иуылдӕр ӕххӕст кӕны. Кӕд фӕлтӕрджын амайӕг у, уӕддӕр сӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы. Коммӕ кусын, афтӕ раст коммӕ самайай. Мӕ рӕсугъд коммӕ уа, дӕхи зӕрдӕмӕ куы сӕуа, уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр сӕвдженикс. Саразай дӕ куыст куы бакӕнай, мӕ куы рахизай ӕмӕ куы бакӕсай ӕмӕ дӕ зӕрдӕ куы рухс кӕна дӕ куыстӕй, уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр сӕвдженикс дӕ куыстмӕ. Багаты Эрик у амайӕг. Йӕ аразджыты къордимӕ ӕвӕрынц къӕйтӕ, кӕнынц бетонгӕнӕн куыстытӕ, аразынц хӕдзӕртты цӕджындзтӕ. Ӕппӕт уыцы рӕстӕг йӕ фарсмӕ ӕнӕмӕнг йӕ хӕлар Джиоты Игорь. Сӕ сывӕллоны бонтӕй иумӕ сты. Сунжӕйы рӕзыдысты иу уынгыл. Уӕдӕ студенттӕ куы уыдысты, уӕд та иумӕ арӕзтадон куыстытӕ кодтой. Уӕрӕсейы уой, Цӕгат Ирыстоны, кӕддӕриддӕр иумӕ. Азтӕ рацыдысты ӕмӕ ныр архайынц Дзӕуджыхъӕуы объекттӕй иу саив кӕныныл. Хорз адӕймаг у. Ӕвзарӕджы ницы зӕгъджынӕн. Алы хатт дӕр иумӕ вӕййӕм, алы хъуыддагы дӕр, фӕндагыл дӕр, циндзинады дӕр, зындзинады дӕр. В общем, нӕ рӕстӕг иумӕ рвитӕм афтӕ. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ куыд рацыдис, уый равдыста. Хорз ӕмбалӕн дӕр дзы Эрик Багаты. Уӕдӕ Эрикӕн йӕ куыст ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинадӕн ӕмбӕлгӕ аргъ кӕнынц йе мкусджытӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ куыстыл ӕнувыд у, ӕнӕзивӕг. Цы кӕны, уый та бӕстон. Ӕрбацӕуы фыццаг кӕркуасӕнты ӕмӕ афтӕ изӕрдалынгтӕм ӕвӕллайгӕйӕ кусы. Тагъд, фӕлӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ. Зонын ӕй 5 ӕви 6 азы. Хорз адӕймаг у, дӕсны амайӕг, профессионал, у фӕзминаг. Иуылдӕр Эрикы хуызӕн куы уаиккой бӕргӕ. 37 азмӕ Багаты Эрик не стыр бӕстӕйы кӕм нӕ уыд, ахӕм регион нӕй. Уыд фӕсарӕнты дӕр. Монголийы арӕзта минӕварадтӕ ӕмӕ ӕфсӕнвӕндаджы комплекстӕ, Сочийы спортивон объекттӕ. Йӕ къухвӕллой уыйбӕрц у, ӕмӕ цал хӕдзары самадта, уый йӕхӕдӕг дӕр нал хъуыды кӕны. Йӕ фыццаг объекттӕй иу уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. 1984 азы дзы йӕ бригадимӕ райдыдтой цалдӕр ног хайады амайын, сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон зал дӕр. Йӕ удуӕлдай куыстӕн ын стыр аргъ кодта паддзахад дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн йӕ бирӕ хӕрзиуджытӕ. Фӕлӕ сӕйрагыл нымайы, цы фӕлтӕрддзинад райста, уый. Ацы дӕсныйад йӕ бирӕ цӕуылдӕрты сахуыр кодта. Уӕдӕ сӕ куыстӕй адӕмы зӕрдӕтӕ дӕр райынц. Наше сыгъзӕрин управление кусӕм, рӕсугъд адӕм джысӕры кусынч. Бригада дӕр хорз бригада. Частный куысты дӕр фӕкодтам. Ӕмӕ-иу куы сарӕзтам хӕдзар, уӕд-иу нын хӕдзары бинонтӕ иуылдӕр, конечно, фӕбузныг сты арӕзтам. Ӕвӕццӕгӕн хорз арӕзтам, ӕндӕр нын бузныг дӕр ничи загътаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕхимӕ гӕсгӕ дӕр хорз хӕдзӕрттӕ арӕзтам. Сӕ хицауӕн-иу сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Стӕй сыхӕгтӕ дӕр бацыдысты, уыдон дӕр-иу загътой, мӕнӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ, сыгъзӕрин къухтӕ. Мӕхи сӕппӕлын, земӕ афтӕ не мбӕлы. Адӕмӕй хуыздӕр зоныс. Сарӕзта бирӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, ныссагъта бӕлӕстӕ. Хъыгагӕн, фырт схъомыл кӕнын йӕ къухы нӕ бафтыд. Фӕлӕ уӕддӕр Эрик йӕхи амондджыныл нымайы. Йӕ хъарм хӕдзар йӕм кӕддӕриддӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц йӕ дыууӕ чызджы. Уарзон куыст, уарзон бинонтӕ, йӕ уый у ӕцӕг амонд. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.